Sari kaham jotono, tabuk khe ang ani vlog start khaio, tabukni simino, tabuk chwng oro Golanchomni o sok phaijak, traffic point o bathagwi tongo, hwnkhe ma thanglaiya kho, hwnkhe chwng kisa phatar nongkhorlaimani ta kisa samung nangmani bagwi, hwnkhe ta khe ma thanglaha, hwnkhe borok jaga o thang sogwi nai hwnma le Smart Bazar o se chwng samung nango, hwnkhe Smart Bazar o thangnai tabuk. Hwnkhe tabuk hwnkhe no post office romwi jora sok phailaha. Hwnkhe yang gari bangmani se ang no hai se omo lama bara rok se kirijak haino. Boila hai se bar pai bai. Ta hai bike bai wngwi se aswk jora. Hwnkhe chwng tak sogwi nailaha oro samphano sok phailaha. Khe tabuk hwnkhe no bisingo hagwi akoi phailaha bwsi egg roll chalainai maya khwi hinwi chalai tonglaimani oro. Hwnkhe ani bwsano bo kisa khaksa rwjak ta, bo bo chaui tongo, hwnkhe bui bo kwbangma borok naidi, bui bwswk borok bang haino kwbangma jani jaja pai tongbai. Kwchwng khe je samung nangmani pai phaijak ta, abono kwbang ya, omo chajaknai thok offer rwi tongmani bagwi bazar ni sai phano belai dam kom, 1 litre o haini bagwi chwng khe oro pai phaimani ta, chini nok bai bo bisi chaliya hinkhe ba. Nirok bo thok pai phaibaidi 1 litre o se belai dam kom khe ma o oro chajaknai offer rwi tongo. Kisa video rok bo ang bo tisai naha ta haino phailaha ba hai kisa video tisai nagra hai hai mikhi rok kherai tongo. Oro phailaha hwnkhe bisingo halaha hwnkhe AC kwchang khe wngmaima rok tongthokmani. Hwnkhe AC masa khe se santi wngjak hwnkhe bwkhwnai rok kisa swnai tongo ang bo. Haino selai sok laha hwnkhe ani bwsano kisa roma se bo se chabaiya hwnkhe bo bono naisinglai ma tongo oro bathagwi hwnkhe bo khe gari o ma se kaui tongo omo hai gari o thangkhe se bono bo ta hai o se gari ma karo. Hwnkhe oro jaga o hwnkhe rwchapmung rwi tongmani bagwi ang oro je kok samani record khlai no narwk manliya record je khlaima rok se bo copyright phaijak ani kirimani bagwi. Hai twi bailaha. Manwi rok naithok baimani piyang rok. Oro phaikhe manwi rok na musugo. Ang kaham khe se video khlai manliya. Phailaha ba Vishal market o kisa video tisai twlang sinai hinwi tisamani plate o naithok naithok naibagradi. Hai se nani musugo. Hoi, hinsidi, hinsidi. O, so walai lai tonglai la, hinsidi. Hinsidi, hinsidi, ako hinsidi. Hinsidi. Hinsidi, tarung de ano. Oro se hai swnglai tonglai bo bumung rok. Bupha bwsa video khlai lai se bumung rok swnglai tonglai o nadi. Nini nai bumung khe? Sasidi, nini nai ni bumung. Nini baba ni bumung khe? Nini ama ni bumung khe? Se kisa sama o. Hwnkhe nini mama ni bumung khe? Ha? Hwnkhe nini totoi ni bumung khe? Ha, totoi pho. Baba nwng? Ang Pensi. Pensi. Hwnkhe tei masa khe? Ang khe Toko. Songko. Pencil phui si, thopha ulta thui naui si, mwsai tongo hi pencil phui pa. Pa, hakhe de pencil mwsa tongma. Thopha ulta thui nai si, ang khe pencil hi hwngo, bahai khe silang tong bo. Har khe nuk na ko. Pah, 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 pah. Pah, pah, pah. Pencil de. Ang pencil ni saphigra sidi do. Jate oisa. Ang khe pencil. Ang khe boot. Ha, boot sikhe pai pisi. Bo thopo kwtal thula ha, bo se ulta khe bo thuinai si, ang khe pencil hi ho, tei o ma muni muni bo se. Hai srasa mwsawi si, ang khe thongkor hi sa philang kha. Sari kaham hai haino teini dino next dino ta ama terok sokphaijak, borok sokphaimani video rang khlai manliya, hwnkhe tabuk filter rok suwi rogwi tongo, hwnkhe borok tobo mani le thaichuk rok tongo, thaichuk rok toi phaijak, gas cylinder, mairum bosta rok toi rok phailaimani. Hwnkhe tabuk filter suwi tongo. Aswk mwnwi rw tei masa thwngwi tongo, nahani phaikha matro nukmani thwngjaknai rok nawi. Ani bwsani thwngjaknai rok nawi thwng tongo. Good morning, hwnkhe tabuk khe ang phungaio mui song tongo. Omo twma hwnai o bosok khe tongya de, omo de sini bai nai di. Bosok khe loi le bosok. Bosok khe tongma bai alu, alu no swkang fry khai najak. Pore to amno rok khe roha. Alu no kari liya ta, mane karai ni. Hai da khe piyang bai se ma kholo sinai. Boni sirok ojong kwrwi. Hwnkhe oro khe le kangra mui song paijak berma bwtwi. Hwnkhe oro khe no bacha. Hwnkhe oro khe mai. Hwnkhe nogo nograi bo tongo ba kisa mui item mane tinta item wngkha hai ta. Hwnkhe omo saya hwnkhe thaichuk bo kisa no. Hwnkhe oro ang mairung, ang mairung tobojak hwnkhe jambu, wow, jambu. Taklaini first aswk se 50 taka bai no toi phaina hasa amo somani miya phuru lecture ni thangmani. Hwnkhe tabuk no bo nograi tongbai ama bo omo samung nangwi phaimani, hwnkhe ama samung nangwi phaijak hwnkhe bo saichung phaimaya hwnkhe ba yongni bwsala no toi phai hwnkhe logi o yongni bwsala no. Watwi bo phai tong sek sek bini oro phunuknai borok video khlaijak khe borok tani ma khairok tongnai do tei khe phunuknai. Lutiya rwngmwi. Kainwi deng paisi. Ama songsa. Tabuk khe ama bo offer o thok nanai hi ama bo phailaijak, ama bai kwnwi hinkhe tabuk bo thok nanai. Oro si kajak ta bole pa. Ngena hala. Ha? Mama bo. Na de. Oro bono, bono, bono. Hingke tabuk khe ama thaisuk naina nai tongo. Komo komo no nadi. Thaisuk komo. Thung hai hai ni dam. Same price. Je kwchak kwchak no se nadi. Log log se khwna rok hi kwrwi. Kotor kotor no. Bo hwnkhe khwinai khwna. Ta chwng sok phaile, nok sok phaidro, kini ono kaisa phunuknai. Le, omo twma bwthai bwrwi de sini bai sabai de twma bwthai bo tabo ranai. Omo. Le, omo twma bwthai bo. Apple biya, twma buya. Ang le ta se first time ma chanai khomo. Nwng khe rasidi omo. Wow, kakai. Wngkha Maggie. Twi tung kwrwi kho, twi tung, twi tung, twi tung. Noodle. Twi tung khaigra no. Hwnkhe charwnai twi tung khaibai da. Hai wng tong bai. Omo rw le sudu mobile. Tabuk khe chwng ama bai Lekchomni thanglai tonglai o khoros khailainai. Miya aphuru bo khaijak time kwrwi mane hai lengjak busy hinkhe ba video rok khlai manliya ta tini hinkhe. Kwnwi kwnwi hinglai tong kisa, kisa karo gura namano video o. Khoros khailai gura ba khe sudu video kamo sukjaya ta khaidi ta khaidi mang. Kheno phunuknai. Tei.